Bonjour à tous les amis de la presse, la presse parlée, la presse écrite. Alors aujourd'hui, le PMSD finn convie la presse pou fer enn bilan de nou congrès d'hier. E nou pou koz dan sa konferans de presse la inikman du congrès d'hier. Dabor, avan tou, nou ti a kontan remersie tou bann sinpatizan du PMSD ki'nn reponn prezan a nou congrès d'anniversaire, 60 ans le PMSD au service de l'île Maurice. E yer, zot finn trouve ki ti ena enn lafoul monstre. Li istorik e san presedan. Li ti enn lafoul antouzias, enn lafoul ki'nn vini, ki'nn montre le sens d'appartenance au parti e ki finn afis zot fierte d'appartenir au PMSD. Yer, a lekol otelier Sir Gaëtan Duval, nou ti ena la vitrine de l'île Maurice. Parski sa lafoul konpak ki ti ena yer, li ti enn lafoul reprezantatif de toute l'île Maurice, de toutes les communautés de l'île Maurice. Et c'est avec fierté ki le PMSD trouve ki ti ena enn gran elan de mauricianisme. E se enn gran, enn veritab espwar pou tout l'île Maurice. Ankor enn fwa, le PMSD fer listwar. Une première fois dans l'histoire ki nou kapav dir li, san nou tronpe, ki ti ena fasilman 12 000 dimoun, 12 000 personnes venues pour participer e ki zot inn tenir à être présentes pour l'anniversaire du parti. E 12 000 dimoun, san ki nou finn fer lafis, san ki nou finn fer bann banderol d'annonce, san ki nou finn fer okenn piblisite, se selman, inikman, nou bann selil ki finn travay atraver tout l'île Maurice, e kouma zot kone, nou ena osi selil a Rodrigues. Donk vreman, se enn gran, gran lespwar pou lazenes, parski lezenn finn vini an gran nonb, parski an se moman, lezenn retrouv zot au sein du PMSD. Le PMSD finn mark enn gran kou. Nou finn fer ladiferans sur l'échiquier politique. Alor ki nou pe trouve an se moman mem, sertin parti politik pe vol an ekla, ki ena enn emorazi au sein de certains partis politiques, le PMSD relève le défi haut la main e nou fer enn kongre dan sa sitiasion politik la avek 12 000 dimoun. Kouma mo finn dir li, e li bon nou repete, le PMSD se enn parti politik ki reprezant lespwar. Enn parti, enn veritab fors de propozision e de realizasion. Kan nou dir le PMSD, le Parti Mauricien Social Démocrate, tou bann slogan ki nou finn ena atraver lezane, zot pou rapel, inite, egalite, prosperite. Se enn parti kot pou nou, linite li bien inportan. Egalite li primordial. E se selman kan nou ena inite, egalite, ki nou pou ena prosperite dan pei. E zot inn trouve yer ki nou finn renouvel les instances dirigeantes du parti. E se le sel parti politik ki kapav vant li de reprezante vreman le mauricianisme, toutes les communautés à Maurice. Kan nou get enn lot slogan ki le PMSD finn ena osi, zot rapel, rezilta lor rezilta. E atraver lezane, listwar demontre ki PMSD, pe inport dan kel ane, avek kel alians, dan kel alians li ti ete, li finn touzour aport rezilta lor rezilta. E kan nou dir Lil Moris avan tou, kan dan enn pase pa tre lwintin, le PMSD ti demisione di gouvernman, sete enn de prev ki montre ki le PMSD ena bann slogan, me pa bann slogan kre. Bann slogan dan lekel nou krwar, Lil Moris avan tou. E yer, nou slogan sete le PMSD, hier, aujourd'hui et demain. E se avek boukou de konfians e avek enn gran vizion ki le PMSD pe anbras lavenir. Trete de peti parti, de bekiy dan enn pase pa lintin, aujourd'hui, le PMSD est plus fort que jamais. Le PMSD, toujours plus loin, toujours plus fort et toujours plus haut. Ki sekre nou eklatant reysit azordi? Le sekre di parti, se enn parti ki touzour avek lepep. Se enn parti kot lepep finn touzour kapav idantifie li avek le PMSD. Le PMSD reprezant bann valer sir, langazman, le patriotism, lademokrasi, lazistis, lameritokrasi. Dayer, dan nou stati, nou retrouv li klerman. Nou dir ki le PMSD a pou bi e prinsip le mauricianisme, la laïcité et la culture républicaine, la justice économique et sociale, la démocratie, la responsabilisation de la société civile, les droits de la personne humaine, la non-violence et la paix, la culture de partage et de solidarité entre individus, entre communautés et entre États, la sagesse écologique et le développement durable de la planète tout entière. C'est ça le PMSD. E yer, zot finn trouve ki lor du renouvellement des instances dirigeantes du parti, alor, se avek oner e zwa ki nou pe redonn lalis a lapres ki nou ti deza done yer. Alor, kouma zot kone, le leader, nul autre que Xavier-Luc Duval, le président du parti, Monsieur Ramalingum Mestri. Et cette fois-ci, nous avons trois vice-présidents, Thierry Henry et Somdutt Soboron. D'accord. Nizar Dowlut, qu'on n'a plus besoin de présenter maintenant. Et bien sûr, secrétaire général, l'incontournable Mamad Khodabacus. Assistant secrétaire général, un jeune très, très dynamique, Gilwin Lassiette. Le trésorier que tout le monde connaît, Roshan Sitoel. Et président de l'aile jeune, Patrice Armance, ki yer zot finn gagn lokazion ekout so diskour. Secrétaire de l'aile jeune, Manish Kushmaji. Manish est là. Présidente de l'aile féminine, bien sûr, Malini Sewoksing. Secrétaire de l'aile féminine, Nathalie Gopi. Nathalie, tu es là ? Ok. Et porte-parole, c'est moi-même, Aurore Perrault, et Abbas Mahmoud. Abbas ? Ok. Alor, donk, nou tenir a konvie lapres pou dir a kel pwin laniverser yer, li ti vreman enn gran sikse e ki nou pe anbras lavenir politik vreman avek boukou de konfians, de serenite e avek enn gran, gran vizion pou Lil Moris. Merci beaucoup. Si vous avez des questions. Il est vrai que sa fason ki selebre yer, e nou viv ant le PMSD e le MSD, touzour dan le gouvernman isi. E yer, nou pe dir ki ena 12 000 dimoun, se enn nouvo. Eski ou panse enn deziem manda ki pou vini apre se 5 an? Alor, efektivman, nou pa panse ki ena enn sel manda ki pe vini. Sa lafoul yer la, li deza donn nou enn indikasion. Nou vreman konfian ki pena enn sel manda ki pe vini. Nou pou dan listwar, nou pou dire dan letan. Sel esikie politik, mo pa trouve ki nou kapav fer san le PMSD. Koz de mauricianisme, enn veritab lespwar pou le parti. E le sel parti ki reprezant tou la, toutes les communautés, oui. Pep, e ou alie dan le gouvernman de MSM, eski ou pa panse li osi reprezant, Non, bien sûr, mo pa dir, oui, bien sûr, le PMSD n'est pas le seul, un des partis. Me kan nou get le PMSD, nou retrouv toutes les communautés. C'est un des partis, bien sûr. 12 000 personnes, comment vous avez fait cette estimation ? Pardon ? Comment vous avez fait l'estimation ? Alor, se fasil, le nombre de chaises ki nou finn mete, kantite sez ki nou finn mete, e kantite plas ki ti ena sou lamarkiz, latant, e kantite dimoun ki ti ena andeor. Donk, se fasilman kapav kalkile. Mohammad, to kapav donn bann breakdown pou sez? Non, pou sez, o koumansman, nou ti met 5000 sez. E 9 er edmi, 5000 sez inn fini plin. Lerla, nou ti ena 3000 sez ki nou ti met alaryer. 3000 sez inn plin. Savedir, andan, dan sa trwa markiz la, ti ena 8000 sez ki ti plin. Apre sa, bann dimoun ki pa finn gagn plas andan, ti ena bann zarb andeor kot laport, zot mase la. Safely, nou kapav dir 12 000 dimoun, petet la o 12 000 mem, nou kapav dir. E le nomb de bis osi ki nou finn met a la dispozision di piblik. Donk, li fasil kalkile kel e le nomb de personn ki nou ti ena yer. Se bon? Wi. Non, me azordi, se inikman nou ankor pe savour lareisit laniverser. Alor, se inikman le PMSD. Mersi. Mersi boukou.